sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo a Hazel, manipod sudipen Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Hazel. Agnanaed kami ita dito'y sudipen Ilocos Sur. May saak met kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket pakaragsakan mi unay gaputa saan laengen nga iti radyo ti pakadenggan mi kadagitoy a programa. Sapay kumata itultuloyo ti agaramid pay kadagiti adu a drama. Iti kasta ket adamet dengdenggan mi iti inaldaw-aldaw kabayatan ti ingkam panagtrabaho. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin apadas ko. Ket sapay kumata mapili yumat nga idrama ti pakasaritaan ti biag ko. Adda idi kaayan-ayat ko. Iso ti makuna a first love ko. Iso nalaeng ta nagsakit daytoy ket nasapa nga insublina ti bulod na abiyag. Talo atawan mi met idi anagayan-ayat ken ni Charles. Nakasingsingpet ni Charles. Adda aminan kenkwa na agalad ti maysa a lalaki, abirbirukan ti maysa a babae. Inayat ken inpateg ko ni Charles, iti nalablabes pay ngem panangipateg ko iti bagik. Kasta unay aliday kan sakit tinakam, tinariknak, gapu iti ipupusay na. Ngem iti likudan dagitoy apasamak, adda maysa a tao anangan andingay kanyak, iso ni Elmer. Best friend day di Charles. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Gusto ko man dahi pa nagsangsangit mo, Hazel. Bye-bye anak ko malang, Elmer. Kaya't ko nga ipapas ti marikrik na. Nagsakit. Aging gayta. Kasladyak pa ilang kabailan nga aknunan nga awanan ni Charles. Maawatan ka. Maawatak ti marikrik nam. Amok ka na sakit. Amok ka na sa ti pagdaldalan namita. Hanggang pangasim, pati mo kumabaybay ang tibatim. Kan may sa awanan ni Charles. Panawan mo tayo tapno lipatam. Iti kasayatan nga ramidam ita. Ag-move on ka. Iti kasta. Makarugi ka manan. Kasladyak kabailan na lipatan ti lalaki nga inayayat ko iti kasta unay. Sigamot lang ti marigatan iti kasta nga ramidam, Hazel. Gusto nan. Basta kanayon mo kumalaglagipan. Nga daklang dito'y sibay mo. Kat di kan tupulos panawan. Sigurado ka ka din iti dita desisyon ba, anak ka? Huwag tatang, mariknak nga iayatek mat ni Elmer. Manak ko. Sa anak mo ako muntra iti ayan ayat yo ka ni Elmer. Iso na lang. Tatingi-tingim kumapayan na imbag tirik nam. Tatang,
Amang ano sila ti marikrik nam ken ni Elmer. Saan ken nga ayat? Anya ti kayat yung asawan, tatang. Hazel, anak ko. Agduma ti asi ken ayat. Mabalin nga ibagam ita nga ayatem ni Elmer. Gapaw tamasyan ka ken Juana. Tatang, Saksi ak iti ayan ayat yo iti Daddy Charles. Amok no kasano ti panangipatagyaw iti tunggal maysa. tatang, dua tawanan tinapalabas, manipod na tayo Daddy Charles. Aklunak nga inayat ko dahito iti kastaunay. Ngam na amiris ko. Asyak matlaang ti marigatan, no agtultuloy ti kastoy ariknakken ko na. Sa bagay matkit di kasi tinakon-akon na nakaw. Agduma ti ayat ken asi. Sapay kuma, tawan to ti agbalin na parikot iti nagbayatan nyo ken ni Elmer. Panag ko nakat awan mat siguro, tatang. Sapay kumagaro na nakaw. Makitak matkit di ti kinasingpot ni Elmer. Natanak nga desisyon. Isaw amamati ak anayas ti agbalin a relasyon niyaw. Ay napasensyakan, Elmer. Naladawak iti oras ang nagtunagan ta. Okay lang, Han. Among madakanayaw na ka nakasagana nga aguray kan ka. Happy anniversary, honey. Ay, wow! May pa-flowers pa si Mayor, ha? Siyempre, mata. Thank you, honey. Happy anniversary to. Nagbiti pa naman na niya. Uwan nga rad. Kasla ka ano laday di. Ita, dua tauntan nga agayan ayat. Wan nga rod. Katagyaman na. Ngamin, ada ka akanayon iti sibay ko, Elmer. Amom, nabayagan na kayat ko nga ibagada ito ikan ka. Tian niya. Asi ka lang ti babae, akayat ko ang makadin na. Aging gatong palbiyag. Elmer. Will you marry me? Siyempre, Agyaman na kay Sel. Amom, pinaragsak na unay. Aping nga rod nga diwa ka matlan. Ha? Ako, di ka tanang. Okay ak lang, ani. Luwan ni ragsak da ito'y. Kanuray na masaktanak man. Adayo anapat pataglat ti panagayat ko kan ka. No kasta, engaged kayon ka ni Elmer, friend? One friend. Ay na, maragsakan ak unay para ken ka, friend. Kablaawan kayo ka ni Elmer. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti mabiit. Agyaman nak, friend. Ammom, friend, ure kas dyan tinapasamak kada kayo iti Daddy Charles. Makunak anagasat kalata iti love life mo. Ha? Pag ko naamot, friend. Ngamin, nakasarak ka iti kas ka ni Elmer. Ha? Pudno anapukawan ka. Ngam panagkunak kasla subsobra pa iti naisukat. Wino dimtangkin ka. Ang talaga ka di anamin pinsanan analipatam day di Charles? Anya ka kadi, friend. Wan ko naklangarudan. Ni Elmer itantay ayata. Iso ti amin ko. Iso ti biyak ko. Sigurado ka, friend? Ha? Ni, anya ti kayat masawan. Ha? Ay, kwa. Awan matkit di, friend. Basta naragsakak para ken ka. Katsapay ko ma, taagtultulo yan, tinasaya at alinangan nyo ka ni Elmer. Kan sapay ko ma, tapod no analipata mo day di Charles, friend. Hindi ka nga din nagsangsangit, honey. Jacket, makita ka kasta.
Kailan na mapukaw ka, Charles? Lawanak to man iti sibay mo. Amok nagnanayam na ta. Tikadak kita pusom. Saan ka di? Hazel, honey. Charles! Ayatan ka. Unay. Hazel, Charles! Charles! Saan din ang panawan? Charles! Hazel, agreeing ka. Apay, anya ka dito mapaspasama kan ka. Elmer, pasensya ka na. Nagtagtagay na bakla. Hindi ka di man ang Charles. Antay ti danom. Uminom ka. Tapno mabang aran tirik nama. Ang yaman na, Elmer. Ala, ituloy mo ti maturog. Itikas ta, makain na ka. Amangan mo bannog mula dahi ta. Agawid akmutan. Umayak tumanan inton bigat. Apay kaslag sasadot madnil marapi manaw idirabi ay anak ko. Nagapa kayo? Ha? Ni, saan matatang? Ay, naglaw ko nga may nakasla sa balit ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutan na. Tatang, Apay nanak ko. anya nga tati kaya't asawan ti kanayon apa nagparik na ni Charles kadagiti tagtagainak ko. No kasta natagtagay na mo manan ni Charles. Wan tatang. Nalabit nga iso ti kanayon apang panunutan ni Elmer, tatang. Apektado nga min unay no may papankin ni Charles ti saritaan. No may papaniti day ta. Saan ko man ngagpapiktaw? Apay pagimunan na pailang ay at itaaw nga awanan dito'y lubaw. Tatang, Para kanyak, awan ti kay papanan, nakita tagtagainap. Bunga la siguro tinalabas a panagpampanunot mo day ta, anak ko. Ang mga nukurang kalaitiin na. Di mo nga minlabsan nagpanunot unay. diyak man mo, tatang. Kasla mariribo ka ng unay. Awan ti rumbe nga pakariribukam kadagita tagtagayin na mawanakaw. Awanan ni Charles dito yabiyag. May relax mo kit dito panunot mo. Tanay, umadanin ti panagkalay sayo ka ni Ilmar. Ay, ayatan na kadimot lang, Hazel. Siyempre, Apay sakti pinilim. ngamin, nakita kan kadagiti birbiro kak iti may sa lalaki. Inayat na ka di. Tapno lang malipatam ni Charles. Elmer, amo matdagiti naglabasak. Saan ka di? Siyak tagsalsaludsod sana ya. Sungbatan pa'y salsaludsudak. Elmer, Ay ayatan pa'y lakadi ni Charles. anya ka di, Elmer. Apay kas tamat ng dagiti bagpagam. Ay ayatam ka di pa'y ni Charles. Saanan? Nabayag kun alinipat ni Charles. Sigurado ka ka di ni tirik ng kanyak. Talaga ka di nga ayatan na kon. Wan, ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti amin ko. Sikat ti biyag ko. Ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti nang bukal manin iti kinatao. Kalpasan dagiti liday ang naglawasak. Ay ayatan ka. Ngamin, di nagpulos pinanawan. Kanayon ti kaadam iti sibay ko. No bilang agsubli pa'y ni Charles. Asin na ti William. Iso, wano siya. Elmer, amumat asanan ang mapasamak dayta. Saan ka di? Sungbatam ti saludsod ko. Asin na ti William. Iso, wano siya. Anya ka di, Elmer.
Aping aramidam ti kastoy kanya. Basta song batam ti saludsod ko. Iso, wan, ni Charles ti Pilyat. Dayta ka di ti kayat mo ang mga gana. Ni Charles ti Pilyat, nawatam. Asino ak ngarod kan ka. Anya ka ka di, Elmer. Kanayon mo kumalaglagipan nga dakla dito eh. Adakla ang amangay ayat kan ka. Ket jakto pulos mauma amang iparik na itinayta. Asi ka lang ti babae ngay ayatek. Uray sana siyak ti pinilim. Ay na, Elmer Barok. Gusto ko man dayta apan agin ilong mo. Manon nga aldawa kasta ka. May benta ko man na kahit kung ipapas di sakit. Marikrik na. Sakti ka na nga daitis, ibay na. Sakti ka na yun mga nandingay kan ko na. Sakti agdama ka ayan ayat na. Kanagkalay sa kami iti mabit. Ang mabay. Abay adoy joy pala. Charles ti pinili na. Abay. Elmer, anak ko. Nagsakit. Nagsakit. Ti parungong ko. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Abay asak pa'y. Abay nanak. Ay, husto na nako. Kasta una yun na barta. Agdal na ka kuma. Di ka aglaaw-laaw. Kababain ka dagiti ka aruba. Awan di biyang da. Ngamin, di damo di. Marigrik na. Di damo. No kasanok kasakit. Ti mapaspasala kita. Gapulangit ti maysa na tayo. Wala nang. Karibal ko ti maysa. Tawa na bayagan na di maga. Elmer. Abay nga, supay lahat pinili na. Katadak mo lang dito. Abay nga. Diya ka muna niya ti parikot yu kinihisal anak ko. Ngamnoan niya man dayta. Panagkunakat na sa isaya at no pagsaritaan yu anay ba. Saan a solusyon ti panaginom iti parikot yu anak ko. Anak ko, saan arumbang apagimunam ti tao anatayan? Sikat yadda dito'y. Da kayo ti kanayon nga agkuyog kinihisal. Isu asika nga ruday ayatan na. Saan? Panakiputas na lang. Ay na anak ko, saan ko maatila pampanunutam? Tinasayat nga aramidam ita. Kat kasaritam tinopyam. Agsarita kayo itinalapat. No kasta friend, talungal dawon nga awan-awag kan text na Elmer ken ka? One friend, kan saan matan anap na pan ijabalay? Nalabit nga agpalpalam may islang da jay friend. Di ka kadiuna agdanag. Amok nga awagan na kan tumatlaang. Nasaktak unay tirik na friend. Si kan tumat nga min. No apay mat ani Charles ti pinilim, idi pinagpili na ka. Natural ang masaktan mo't jay tao. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Mariribukan ako unay. Ay, jak man amukin ka, friend. Pinilim kit din ti tao nga awanan. Insukat mo iti tao anangan andingay kan nangay ayatken ka iti kastaunay. No amum la kumano kasanumat kasakit kanyak dagito ang mapaspasamak, ani. No amum la Ay, nagsakit. Diya ko namunon niya ti aramida. Maasya na kunay kin Elmer. Ang kasano ang malipatak ni Charles. Oray ni Elmer ti aday ti sibay ko. Ni Charles lang tamad tilinaon ti puso. Anya ti rumbang nga aramida.
Charles. At tuyak iti sangwanan ti tanong mo. Ang pagpakaasya. Asa pa'y kumataitan mo tinananay away-awayan. Di na kami kumanriribukan pa'y kini Elmer. Ang moment no kasano ti panangipatag ko itikan ka. Ang pangasim. Napalubusan na kuman nga agayat iti sa bali. Manipod kita. Itanam kon kan lipat ni ayan-ayat o binukal na. Itikas na. Ang makarugi ang matan. Ang talinadlangan kinilagip dagiti napasamak iti nagbaitan ta. Tani Elmer itan ti ayayatan. Ni Elmer itan ti biyag ko. Ngamin iso tinang bukal iti kinatawag manipot pinanawan na. Hazel, Elmer, napanak yung balayo. Tapno ka sarita ka. Ket, naibagat ya ma'am. Ti sasarongkar mo iti tanam ni Charles. Iso sinurot ka. Elmer, amangan na ti pampanunutam ka. Pakawanan na kumakaдаgitin sa usawang ko. Iti napalpalabas ngal daw. Pasensya kan. No pinagpili ka kada kami ka ni Charles. Amo ka sana rumbang tinaramid ko. Itala na amiris ko. Asa na rumbang apagimunak. Tibay sa tao nga awanan dito'y abiyag. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Elmer. Maawatan ka. Kan may sa adamat basol ko. Iso akidawak ma ti pamakawan mo. Ikarik. Manipod ita. Itanam kon kinilipat ti anyaman nga adda kada kami iti day di Charles. Itikas na. Agbalin anaragsak ti buklan ta ang pamilya. Agyaman no kasta, Hazel. Ket, ikarikmot kan ka. Nga agbalinak anasayat nga asawa. Ken ama dagiti agbalintong anak ta. Ay, ayatan ka unay-unay. Ayayatan ka matunay-unay, Hazel. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Ikarikadi kan tupaldangan. Ipatpatag ka unay. Taon 2020 idinagkalaysa kami kani Elmer. Kat ita, adan may nga anak mi. Normal iti agasawa ti ada di na pagkinaawatan. Ngam kaasi ti apo, maornos mi matla ang adagos no kastyay nga ada pagrikyaran mi. Aklunak nga ididamo kat narigatanak amang lipat iti day di Charles. Ngam iti panaglabas ti panawon, ininot analipatak. Kat inpamaysakon ni Elmer iti biyag ko. Nang runa idi addan anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Hazel. Ken ka pagayam, Hazel. Ada oras wenno panawon iti amin abanag pagayam ko. Di ka sumurek iti may sa relasyon no amom asaan ka pa'y naka-move on iti immo na nga inayat mo. Ngamin, masaktan laang tirik na ti tao nga agay ayat ken ka. Ti napalabas ket napalabasen, kayat naasawen nalpasen. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon tapno bumangon ken mga barwanan. Naragsak man ken saan pagyamanam, ngamin nagbalin daytoy aparte ti biag mo, iso na laeng taawan meten iti daytoy abiyag. Iso nga rumbang na laeng nga rod nga itanemmon kanilipat. Kablaawan kayo kani Elmer, gapo iti nabaligi a panagpamilyayo. Sapay kumataag tultuloyan ti kinaragsakyo. Alakasan pagayam Hazel, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.